Það hittast nýri vörglas. Er þetta ennþá þar eða? Nei, nei. Ég er bí upp í Fagraþingis sem er upp á Vassenda og ég, ég fer þá í vörglas uh, í auðurkværðan ekkert í lögum. Já, hvort þar. þar? Það hittur í Kjartan Guðbrandsson? sem ég upphavlega hitti þegar maður svona lítill og bjóð á kramstanga Pappans var lennir? Pappans var hérastlæknir og ég kom þangar sem lakna nefnits að leysa hann af Alveg rétt Og um, það var tjartan pínu lítill Hann er ekki pínu lítill lengur mm, Nei er, Þetta er, er uh, góðmaður tjartan Milvinmin Þú er alltaf raustur Það er nú mísjönd, ég hefum daldið þannig að ég er svona í þokkalíu formi með aldur og fyrir stjórn. Manu sagðið er eitthvað til þannig að þú, hérna, þú fengi alltaf hafragröðt á mótnana og svo færir og, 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 og liftir til þess að halda burðu geðvikiðni. Ég fæ mér haframjöl á mótnana og um, fyrir síðan og liftir svolítið til þess að hef mjög sjálfa mig það fá útrás og mér bara líður ekki vel líkamlega ef ég reyðum ekki ég verð ekki líðamátt ég verð alltíðinu ég verð alltíðinu öll gamal því ég reyðum ekki nokkert að Var það alveg saman hvaða reyðing? Nei mér finnst það, það henta mér vel að lifta það henta mér ekki lengur að hlupa, ég hljóðu upp í gæla drað það hengur ekki lengur hægra hniða að mér leifir það ekki mm -hmm. Ég er gaman að spila korfubólta þar orðu sóltíð erfiðar ef hann er sér orðin alltjóðlega blindur og að hæra auka þannig að, að liftinga það passa mér bara príðilega Er þetta að horfa á er þetta að þú eru að tala um korfubólta, er þetta að horfa á Last Dance og Netflix? Ég er búin að horfa á þessa tíu sætti og um, ég bjóð í Chicago þegar Michael Jordan kom tangað og, og uh, tók yfir heiminn mér finnast Þessi taktir heldur dæpulir vegna sem ég finnst e, þeir e, ofnböra fyrir manni heldur leiðilega persónuleika þætti í, í Michael Jordan þessi, e, þessi ótrúlegi fattur og síkopati sem er stannlega ótrúlega óarlandi einstaklingur í þessum staftum mm -hmm. En ég er, er lengi hugsaðum þetta ég er hægt að ná svona langt á tiltæknu sviði án þess að hafa yngurs konar sækobata element eða fand í sér það, það, það er það er það er sér, heimsbyttingur félagsræðingur heimsbyttingur við Harvat sem heitir Háar Garnar hann skrifaði bók sem heitir Creating, creating Minds sem fjallaði um að með minnir 13 stormenn í sögunni og eh, hann fer nokkur nákvæmlega ón í sögðu þeirra og eh, kemst að þeirri nýðustöðu að þeir hafi allir verið ósipnir, erfiðir, það er illa með fólki si. mm -hmm. í kynkjum sín, hafi komist hankað sem þeir komist að nokkuru leyti með því að vaða á stítjum skónum yfir allir kynkjum þannig að það má vel vera að það að það sé eitt af þeim einleikum sem að menn þurfa að hafa til þess að komast mjög langt er að, er að sína fólk í kringum síðan lilla til þess að það má vera en ég held að það sé ekki einn lít Upplifir hann eins og psíkopati ég er bara að horfa það líka ég, ég skil hvort það fara ég, ég upplifir hann Ætli. sem óbóslega erfiðan toksískan einstakling í, í fjarlaskap annara Það, hann gerir alltaf hinn og... að meðverka hann er að berja fólkið í kringum hann hann er að, að svífur það hann er að hæða það hann er að gera lítuður því ég segi fæ, hann, hann sýnir stórkorslega tilbyrðu í korupólta það er síntiðið sem þáttum mm -hmm. en allt hitt sem er síntiðið sem þáttum er bara þegar hann er að vera ósífin í, í erfiður fattur Þa er hann er... bestið korubáltamæðar allir tíma? ég held að það sé lítill varði alveg... þú ótrúlefur, ótrúlefur komið. Komið ef, er ótrúlegur, alveg ótrúlegur hann kom með lefbrón hann hefur tænast ekki með tætna þess að Michael Jordan var með hælan hver er uppválds korubáltamæðarinn upp þinn? hraði Michael Jordan í spurningunum í Scottie Pippin var óbúrlega stjæftilegu korubáltamæðar líka mér finnst búið að gaman að Steph Curry þessar lit, lit, litlu stýttu besti skoðmáðar allra tíma? Já, alveg ótrúlega. Nei, það er fullt af ótrúlega flottum góður bóttar mannum tíma. Hlýttur það að vera áhugaverð fyrir þig að fylgjast með NBA út af því ég sé NBA svolítið sem svona við getum kannski orðað þannig að ef þú getur verið í NBA þá ertu í NBA þannig að það er svona tölumum bara gen að þannig eru að yngurleiti mestu íþróttamenni heimi þeir veljast inn í þessa dild. Já, af ís Ef þú horfir á, á myndir af eh, korfbólstaliðum frá tíma Larry Bird og Magic Johnson, ef þú horfir á, á ljósmyndir af þeim, þá eru þeir svona kannski 25 kilóum léttar að meðaltala en mm -hmm. þessum er að spila núna. Og það læðist hann manni sá grunur að þessi stardamönur eigi kannski pínlítir að það er svona rætt sínar í þeirra að það feindi einhverja témíska hjálp. Mm -hmm að þeir eru að veitja bara að borða haframíl og modnana heldur eitthvað annað meira hverja þú eru hvað er hægt að þínum að þið bara sem hvað er hægt að ganga lónt í því að þínum er verið að lifja prófa á annað það er eitt í mitt í því að lifja prófa í NPA það er mjög mismunandi eftir í þessu skeinum en hvernig er ég menna eitt er að þú getur kannski orðið, orðið sterkar og vöða meira en er, er, er þú jápil aldar fram að þessi þá byrja það sn Þeir, það held ég ekki, en, en þeir stakka, þeir auka vöðamassa mm -hmm. og uh, ef þú horfur á þessa þætti síðast að ansinn, þá uh, segja þér fátt í þér að Michael Jordan var búin að vera í, í uh, dildinni í þrjú ár, þá uh, eittan heilu sumri í það að stakka sig, hann búið mm -hmm. út í að vera 196 pund upp í 215 pund á mm -hmm. einu sumri. Þannig að hann sjálft í fram að hann gæti þetta í spíla þann leik sem hann vildi spíla á þess að vera svolítið sterkari, mm -hmm. svolítið þingi. Þú veist að þess að síti út í hotn og vaila þá sterkar það sig alveg tífulega á einu sömri. Mér mm -hmm. er svo áhugaverð þetta því að ég er að spyrja að það fylgjast með enn, ég var reymit mækvöldjórnáður uppból, síðjórnáður maðurinn minn og enn, Svo er ég byrjaði að fylgjast það þess með MB aftur núna og þá sér sé maður einmitt, það er erfitt að bera saman tímpil, maður sér bara hvað þessir menn er orðni mikil frík, svona líkamlega, eins og bara Gríkin, hérna, Jannis og náttúrulega Lebrón og svorti með fleiri menn sem eru, eins og segir, þeir eru kannski orðnir einhverju 20-25 kílón þingri. Og ég held að hljóti, það geti alltaf verið að hún svolítið hljárpar. Annars verði ég við í tjóna það að ég, ég horfi nú ekki mikið á, á kvöruboltan með mjög tíma í Íslanda, mm -hmm. sérst nýður og svo er allt í hún leikur búin og maður er búin að eða þreja með klukk tíma. Og mér finnst að, sko það er alveg nógu að horfa að síðusti fimm minútið í kvöruboltan. Jú, það er rétt, það er rétt. Hitt er bara orðin sagastílu. Horfur okkar ára í Íþóttir? Nei, ég horfi ekki mikið á, á... á Íþóttir. Þú ert gaman að lesa, þú ert alltaf með mjör, langa vinnudaga. Ég er með mjög langa vinnudaga. Það eru búin að vera ótrúlega langt í síðlunni síst, þrjá mánuði. Og um, ég fæ mjög mikla án á YouTube því sem ég eru fastið. Ég er ofboðslega gaman að, að vinna með þessum krokkum nýri í Vasmíri. Mm -hmm. Þú ert svo stemtilegir, þetta er hugmyndiríkt og, og skapandi og stemtilegt fólk. Og mér finnst það að vera mikil forréttind að fá að vinna með þeim. Mm -hmm. Þannig ég eigði í það eins mellum tíma eins og ég get eins og ég fæ ráðrún til og það eru bísnalangar vinnuvíkur. Hvernig eru vinnuðaðinir? Ég ég get eitt í lístu það er einn þar einhverjum fyrir ég, ég, ég byrja, byrja sengt á mótnanað ég, ég vakna uh, svonum sjúleitt þú fyrir á æfi og fyrir síðan er ég í vinnu og uh, er búin að því áður ég Og að, það er afstæðin fyrir því að meðlannar svo að ég er að það mittja á símafundum með fólki í Kaliforníu, að ég er að hanga í vinnunusvöldi fram eftir kvöldi. Já, þannig að þú ert, þegar er að vinnutöður er í Íslenski búinu, þá ferðu þú í það. Þá enda ég oft í, í, í símafundum fyrir þar, já. Mm. Þetta er ekkert smá fyrirtæki, ég, man, ég er nú orðin það gama, alltaf maður mann man eftir kontroversiðunni sérstaklega upphafið. Þú lítur að vera stoltur að því núna að vera með þetta fyrirtæki og þú ert með hámenta fólk og það er búið að vera að færa gældur inn í landið og annað svona, það kom tímabildar sem að var, skulum segja að það hafi verið talsvöld mikið að fólki sem var ekkert sérstaklega hrifið af þér fyrir einhverju síðan. Það er svolítið, maður eru tilfynningun að almenningsáletið sé búið að snúa svolítið mikið, þú ert, þú ert hreinlega mjög vinsett maður í dag á Ís þannig að ég stíld það Óskubiðan en það sem ég er stoltastur af er Óskubiðan færtilega þau vísindi sem við munnið við erum búin að byrta á þessum þessum árum svona rúmlega 600 vísdagreinar við erum að reka þá stopnun sem hefur náðu lengst í mannaraflæði heimunum í því að það er engin spurning um það og e, það sem gerir það merkilegt hér að þegar við komum hingja fyrir 24 árum þá er ekkert hér Var thecking, það var enginn þekking, það var enginn tekník geta, það var ekki til staðar, enginn hefði í að vinna rannsóknum þess að það er gerð. Þannig við byggjum þetta algjörlega upp frá grunni mm -hmm. og við settum saman ákvæmna nálgun á mannæraðfræði sem allir heimurinn hefur tekið upp betru. Og það er það sem ég er stoltast úr af í þessu. Og takt eftir svo kemur núna fyrir, fyrir uh, nokkur vikum síðan þá kemur þessi farsók til Íslands mm -hmm. Og við hoppuðum í það í grænum kvelli að fara að skoða þetta og það er eins og við höfum bara verið, eins og allt annað sem höfum djert hingja til, hafa bara verið æfingu undir það að hjóla í þessa veiru mm -hmm. sem ég finnst, mér finnst mjög gaman, skondið, hlægilegt að sita hér upp í, búin að vera að vinna að því að rannsokka alls konar sjúkdóma í 40-45 ár. Og svo fyrsta spurning sem nú Spyrði þig, þú byrjar að rannsaka þess að sjútóma er hvaða spurningar eru, hvaða spurningum eru ósvarð. Þess að alltinnum detri í fanntíð okkur sjútómur þar sem engin, þar sem engri spurningu hefur verið svarð. <týrý> þannig að vissuleiti, að vissuleiti er þetta vissla fyrir okkur, <týr> það er kannski aldrei ljótt að viðkjöna það en það bara er þannig en ég er þetta ekki mitt þegar þú segir þetta ég kannski, kannski koma þess beturinn og það eftir að við erum komið svolítið þanga á Íslanda það má ekki lengur segja hlutinni svo við erum að það að ég það er stöður. ekki endilíðar ég sko mér finnst okkur beri stilda til þess öllumstu ég verða að segja þegar þú segir þetta, þetta er veistla ég skil alveg hvaður það fara en fólk þær snundum þess að fólk segja reyna mískilja til þess að geta neiksla kannski, kannski <laughs> veit þetta en, en, en Í, í orðum í aft sem æði að sína öðru fólki til þess að mig það er fólk sem hefur mist ástvinni Eint. í þessum faraldri og það er alltaf sart þannig að, að þó sem maður gandist með þetta vissuleiti þá verður maður á sama augnablið ekki að viðkjöna fyrir sjálfum sér og öðrum að þetta er mjög alvarlegt Jú, en þegar, er, þegar þú segir þetta orðið mitt, vissla, þá átta held ég, þá ættu allir átta sáðu, þú ert ekki að tala með þessi vissla, þessi farsótsi að hengja úr. Nei, nei, en, en ég, ég á samt þegar ég segja það, þá á ég rétt. samt að draga úr og brenda á það. Þú verður að, eða þú allar að nota hvassan stíl, eins og ég er til hengjum til þess að gera, það verður á samögnablið ekki að vera reyðbúin sem að draga svo til tilbækja. Rétt, það rétt. Ymmiðt að því nú, og hvert eru við, við ef við tökum aðeins umræðan á þangununa hvert eru við komin þegar við séum í, í grunninn, uh, það verður áhuga að verða að horfa það tilbaka eftir eitthvað tími grunnin í grunninn eru við stöndum fram fyrir þessari farsótt, ríkistjórnir í heiminum, þegar þú segir sko, sem vísindamæðar að við höfum lítið við þetta stjórnmálamið við þessu ennþáminna og síðan er einhvern veginn allir að gera sitt besta lönd uh, far uh, gert þetta bísna rétt hér með eitthvað stafanir í ein, dag einn okkar mest að djæfa í þessu máli er að ríkistjólnin kjæltast fyrir höndum og stildið eftir í höndunum á fagadilum stildið eftir í höndunum á þrýjeitinu uh, og þá sérstaklega í höndunum á þórólfi svo þarna lækni en það ber, ber honum lögum samkvæmt Að, að halda utanum mála þessari gerð Ríkistjónun hefur, hefur haldið sér til hljés hún hefur látt sér þessa, þessa þrejmenninga horfa fram enn í fjóðina og segja henni hvað sé að gera, segja henni hvað þeir allar gera og tólka fyrir, fyrir, fyrir fjóðina niðurstöðu sem er að koma út úr þessu öllu nú er hins vegar, má leiða þér að auka þessi, þessi hluti þessi kapli í faraldarinn sem sé búinn og nú er búið að leggja til að opna landið fyrir, fyrir ferðamannum þann 15. júni og þá að gera það með því að, að prófa þar sem kom inn í landið og e, taka síðan ákvarðanir á grundvelli þess að tímur út úr þessum prófum hvað, hvað, hvað líður ferðunum þess að volsa um landið. Það sem ég er óanað með núna er að núna allt í enu búið að hrifsa það tvo höndunum á sóttartalagnu búið að setja saman einhvern framkvæmdu hóp sem á að gera þetta og það er ímislegt sem fyrir úrskeiðis við það eitt að taka sóttartalagnu úr myndinni. Þjóðin er, er þjóðin treysturúnum, mm -hmm. það er búið að byggjast upp ákveðið tröst sem er gull sígildi þegar það kemur að því að gera einhver nýtt eins og þetta Og síðan hitt að, að setja svona verkefni í, í höndurnar og fólki sem aldrei hefur gert svona áður. Mm -hmm. í, að hluta til í, í höndur fólk sem að dekja illa að handla verkefni meðan faraldrunar til sísta að, að því marki að, um? að, að, að þetta lendisvól því fannst hérna okkur upp í nýri vasmýri. Mm -hmm. Landsbyttalinn lengt í vandraðum að vissuleyti Og óskup stílja lektverkna þess að verkefni var stórt, hlutur voru að gera trætt og menn voru ekki vel undir það búnir. En, en akkurat núna, eða á að fara að prófa stórun hóp, að ferða manni sem kom einn til landsins, þá er þetta verkefni að þeirri gerða það fólk sem sítrú þessir í framkvæmdi nefnd er, er ekkit endilja sérstaklega vel til þess þjálfað að gera svonlega. Og það, það ég hef þessu áhýtur, að þessu áhýtjur að þið hef slísverða af þessu þá mm -hmm. gætúrið bakslag í Íslandsko samfélagi. Hvað er það þá sem óttast það? Því nú, nú finnst mér samt einhvern veginn eins og almenningur, það standa mörg spjóta á Þórólfi eins og svolítið þetta síðan hans ákvörðin og eins og hann eigi að framkvæmja þetta. Sko, sko að vísuleiti þá er þetta ákvörðun Þóróls. Mm -hmm. Það sé að ég kom með þessa til ég eftir að ég voru búin að ræða þetta við Þóru og Ölmu, Möller, Landlækni og ég voru mörg sammálum það að það væri tækifæri til Sopna landið vegna þess að við erum samfærðum það að ef að koma upp smít þá er engin mand að slökk á þau þú notar þá nálgun sem að þau notar þingja til þú stýmar víða, þú setur það sem eru smítaðir í, í einangrun þú, þú notar öll, alla það teknísinn til er til þess að rétja það sem hafa komið nálættinn við smítu og setja það í sótkví mm -hmm. þetta er einfalt og, og þetta virkar það, sagan segir, segir okkar að þetta virki við hefum sínt fram að þetta virk, virkar í, en nú alltinn er búið að taka framtæntinn af þess og setja þetta í hendunar á, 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 á það sem ég myndi kalla óþægtum aðlum og fólki sem að, að hefur enga takni þekkingu eða getu til þess að setja til þess að í þess aðstöðu til þess að prófa stórun hópa fólki það er ekki bara að, að gera þessi bróð þetta er spurningum að höndla nýðustöðnar þetta er spurningum að rína eða grafa ofan í gognum sem verða til vegna að þess að í þessum gognum til þú ert að prófa fyrir veiruna er miklu meira heldur um bara annarkvært já eða nei mm -hmm. það er ýmislegt annað sem að lesa alls konar hluti eins og, eins og til dæmis hversu, hversu aktiv er það smít sem er í gangi þá maður lesa það út úr því er faraldurinn á leiðinu upp eða er faraldurinn á leiðinu nýður og svo framvegis og síðan koma alltaf upp nýjir hlutir þú verður að hafa augun opinn fyrir þeim möguleg hvað allt í hennu farur að geta að lesa eða eitthvað nýtt í góknum mm -hmm. og ándra þess að hafa til staðar getuna til þess að prófa þetta fólk á, á byggilegan hátt ándra þess að hafa upplýsingar kervið til staðar, ándra þess að hafa fólk til staðar sem getur græfið onni í þessu g við framkvæmdi, tengta við ákvarðanum hvert ferðu með þetta fólk ef það er, ef það er neikvægt hleypurinn í landið ef það er, er smýtað og smýtað með að veiru sem er að fullum krafti þá setur við einangrun en síðan er það, það hitt sem kemur þar að milli mm -hmm. hvað ætlar að gera við aðra fartegi í flúvíls sem kemur inn er veitur eða smýtaður mm -hmm. og ég hef það á tilfinningunni mjög sterklega að ef verður haldið áfram eins og horfinn núna að þetta verður stílið eftir í hundurum á, á e, því fólki sem ráðhraðnir ákvæðu um daginn að þá séum við þetta aldrei hættu En hvað með bara óhá þessu, hvað með bara þetta að það er búið að vera gaggrín að það er aldrei mikið bara þetta yfir höfuð að við séum að orna Sko, það, það, er, mér, mér finnst þú gaggríni að mörguleið til sprenglæli Það er að segja að það eru menn sem er að segja við mig og maður eitthvað opna núna að því það er svo hættulegt og maður eitthvað opna 15. júni Nú hvað er ég að þessi menn við eitthvað við erum við að opna 15. júli og ég svo, er að svo hverju munurinn hverju munurinn á hættun eða opnar 15. júni eða 15. júli við meðtjum hugmyndum það ég ég segja, ég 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 eða 15. 15. júni á næsta ári við meðtjum hugmyndum það Við verð Og ég held að það sé eftir spurningum að hvenar við gerum það. Jú, við, við gerum þetta í dag, svo fremið sem eru til staðar, eru til staður undirbúningur undir að takast ávið það ef það kom upp smið. Mm -hmm. Það má vel vera ef við opnum 15. júni, að það verður að loka eftir 1. júli ef það kom upp smið og það er við um að vera undir það búin, við um að gera okkur grein fyrir því að það má vel vera við þurfum að gera slíði. Mm -hmm. Í, og það má vera að við verðum að opna og loka hvað myndir hva myndi réttlæta það að því nú í byrjun vissum við mjög lítið í byrjun var við jæfnvel verið að halda fram á hvernig hlutum um að hlutfall þeirra sem myndir látast væri mikla herra heldur en nú er svona svolítið að koma í ljós hvað réttlætir það að það að verði farið aftur í að lokalt að ég verða að hjáta því að ég er hér þannig að sammálaði með og auðvita Halda smitttíðinni þannig neyri að, þetta, þetta, að, þetta að, að það verður þetta of erfitt fyrir heilpið stjérfið að höndla það og mm -hmm. svo framvegist. Það er engin, sko, ég held að það sé afskaplega lítil hægt á því að það gerist. Personlega þá ég, held ég að það sé lítil hægt á því. Og ég held ég fram að, að þá þá komi einstakja smittin í landið að þá, þá, þá getum við ráði við það. Mm -hmm. Ég held að það sé lítil hvað á því. En ástæðin fyrir því að menn voru að sp eru skoðið beinfjallega svo að menn hefði ekki hugmyndun um hversu víðaveiran hefði drift sér í semflæðinu. Mm -hmm. Fyrstu tölur frá, frá Kína bendur til þess að það dánatínin eru svona 3,4%. Það stafði af því að, að eina fólk sem var greint var það fólk sem var illa lasið. Aðrir voru ekki testað. Við vitum nokkurt veginn á, á Íslandi hvernig tínin var. Við vitum, vitum hvað stór hundrasluti sjóðurinnar er, er Fekita. komi í snertingu við veiruna það er svona í kringum 1,8% Það er aldrei ekki meira en það Nei ég, ég, Það er, tjörn... er þá að segja okkur að þetta uh, mun ekki bara blósa upp aftur og aftur og aftur að því nú eru svíjar náttúrulega til þess að það er búin að fara alltaf aðra leið og þeir Þa... eru að halda því fram með ágönu rökum að það hafi verið rétt leið og það muni komið ljóð síðar. Hvað finnst þér um það? Í rök svíjarna eru mjög skringileg aldra fólk og lasið og hann hendaði fram með hömrónum þetta A, er bara ættetnistab þeir, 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 þeir. eru að taka upp gamla ættetnistab mm -hmm. sem ég finnst mjög ljótt og þessutan veit ég og ég hversu stóður hundratluti svíja hefur smítið hef... þetta þeir eru að tala um að það sé komið upp í 26% ég hef hirt að það sé í kringum 10% og, og e, e, sem... þannig að þess að tölur sem svo þar eru að tala um 26% ætti þó ekki að vera réttið Í, nú veit ég ekki þegar það verið að mæla mótefni í sérmi fólks í Svíðsfjóð og síðustu tölur sem ég heyrðu voru að það var í kringum 10% en maður mm. þá má vera að það setja í rétt ég, ég er, er nokkvæmt vissum að þegar við horfum tilbaka þá komum við ekkert til meður hósasvíð þetta svona svona tökum við ekkert já vanda í síðmættuðu samfélagi við hendum ekki þeim frá með hömrum sem eru lasnir þetta, þetta er mjög ómannúlegt og við verðum fyrst og fremst að sjá til þess að það eru aðferðið sem við notum síðan í samræmi við þá síðferði staðla sem við höfum í samfélagi. En hvaða leiðir eigum við til að ef við mundum nú komast að því sem samfélagi ef við mundum á einhverjum búndir verða að opna aftur hvaða leiðir höfum við til að verja sérstaklega þá sem eru eldri og veikari utan að það myndi kannski vera að geta verið í gildi ákveðinir hlutir varðandi þann hóp í lengri t Segja, við eigum að, að vera varkar þegar kemur heimsóknum á elli heimili og, mm -hmm. og, og sjúkunar heimili almen mm -hmm. og án tilistis hvort við öpnum landiðið ekki mm -hmm. en við öpna landið þá náttúrulega þegar við öpna landið sem ég rekna með við gerum 15. júni þá verðum við að fylgjast mjög vendiliga með, mm -hmm. það er að segja ef það far ekki að, að, að blossa upp smitt nú þá getur við tekið í tilkvæmlega rólega mm -hmm. en ef þau far að blossa upp Þá í fyrsta leði verðum við að einangra tilfellin með því að stíma, með því að setja menn í einangrun og sótt kví og svo í, hins, í hins, hins vegar þá verðum við að, að setja bísnastrangareklur þegar tjemur fólki sem er, er veikt fyrir þessari veru. Hvað segir, nú langar maður að spurja um nokkra hluti bara að því þú er læknir og vel inn í þessu. Hvað teltar við um þess að umræðum ákveðinir aðeinar tala eins og bóluefni eigi að vera eitthvað kraftaverka löst Það má færa raug fyrir að það virki nú ekki fullkomlega. Bólaefni fyrir venjulegri flensu reynast vera mjög góð og þau virka kannski ekki fullkomlega enn næstuði því það. Í vandamálum með flensuna er svo að, að, að influensu veiran hún er stöðut að stöðbreytast og komast fram sjá ónamistjærfinu þannig að það verður að koma nýtt bólaefnu hverju ári. Og það er eina ein af áhyggjunum út af þessari veira og hún komið til með að fara sömu leið að hún kom til maður að breytast hann að það er ekki ná að bú til eitt bólefni við þurfum að bú til bólefni hverju ári mm -hmm. og það er svona að þegar maður horfur átt úr fjallæg eða horfur átt að þetta annars náttúrulega að hafa, hafa kristalkúlu þá finnst maður í þetta ekkert endilig og ólíkli útkoma mm -hmm. Nú eins og, og komst svo vel inn á það það er fólk sem er búið að missa ástfinn og það vill maður á yngan hátt gera lítið úr þessu umræðan, til dæmis um mér finnst svolítið kannski ekki alveg hafa verið skýrt fyrir okkur, bara almenningi þetta með að ef þú ert til dæmis langt lindur krabba með sjúklingur eða er komin á líknadeild og greinist í ákvæður með COVID, ert þú þó ekki skráður sem COVID döðisfall og er það ekki eitthvað skrítið? Þannig að tölurnar getur að vissuleiti verið yktar út af því Í að tölurnar um döðinsjúk Það sem ég er að segja er að Nú veitum við að já, já, margir af þeim sem er að látast úr COVID eru með undirlíkjandi kvilla og eru mikið veikir. Á hvaða punkt er auðlega lett að skrá einstakling sem döðsfall vegna COVID ef hann varjabel bara mjög nála því að látast úr okkur öðru? All, það er alltaf rétt, þú, þú, þú skráur döða en þú skráur ósökt döða, mm -hmm. það sem hefur ósökt döða mm -hmm. og ef það er COVID og þetta, er þessi korona, koronaveyri þá hlýtur að skrá það sem það er. Mm -hmm alveg sama, það sé að það má leiða því líkur að, að, því lík að við séum allir í það með eina deg að það munar svona soklum nokkrum árum að, að millokast ég mm -hmm. þannig að, að, að þú verður að skrá döðdægan þann sem er döðdægi og eru sambæðilega hlutir gerðið með vennilega influensi? alltjúlega, mm -hmm. með allt sem dérist það sé að mann skrá, skrá döðdægan eins og hann er mm -hmm. right? og, og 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 það er en það er ímislegt flótið og, og þegar maður horfir á þessa veir og horfir á þennan sjúdum þá fer hann svo mismöndu hörðum höndum um fólk mm -hmm. ég held að meiri hlutin sem síkist af þessari veiru haldi áfram að vera svo einnkjönulegs að það leiti ekki til eknis síðan er, er fólk sem lýsur eins og mildu hvefi mm -hmm. og síðan er fólk sem leir, lendur á Gjörgjesslu deild á endurna vila og degir mm -hmm. síðan er töluverðum munur á kvöllum og konum á, á einu, tí, einum tíma búnt upp á landsbytt þá hefur það voru tíu einstaklingar og andun af ég þar hefur það voru nýju kallmenn og einn kona þannig að sjútómarinn verður miklu erfiðri í kvörlum heldur um konum hann er miklu erfiðri í fullorlum heldur um börnum mm -hmm. og þegar maður veldur í fyrst í kynni stendur á þessu að þá hefur maður heldur lítil svör e, eina ein ástæðið ég ætti verið svo að þessi veira hún er að stöppreitast mikið Og sá möguleikinu fyrir hendi að, að þessar stöpbreytingar hafi búið til fleiri en eina tegunda af þessari veiru og að þessar tegundur valdi mismöndi erfið um sjútómi. Mm -hmm. Hinn möguleikinu sá að þetta liggi í, í erðum sjúklingana að sumir séu með argenga mótstöðu og aðrir með argengan veikleika. Og síðan þriði möguleikinu sá að sumir þar möguleikinu fyrir hendi að sumir hafi orði fyrir svipari veiru skildri þessari og mynda þar alveg nendi að hluta til ónæmi í tjekk þessari veiru. Og svo gæti þetta að vera sambland af, af allu þessu þrennu. En eins og stendur þá, þá vitum við ekki. Hvað miður þið með þessa svona stóru siðferðilegu spurningu sem að er bara þessi hvað á ríkið að ganga langt inn í að grípin í lífóls til þess að komi vekk fyrir döðsföll þar að segja við leifum fólk að kjæra bíla við leifum fólk að reyka síkaretur við leifum fólk að drekka áfengi, við leifum fólk að borða síkur við leifum fólk að gera alls konar löti sem geta valdið uh, bæði álæg og helbriðiskerfið og döðsföllum Þetta er rosalega pólitíst órétt umræða. Því auðvitað verður náttúrulega réttast að segja að við eigum bara alltaf að hérna, passa að yngjum degi. En við vitum það samt að við leifum hluti sem á endanum geta bæði skadað fólk og endað með döðsföllum. Enga síður eigum við alltaf ef við getum að reyna að koma þig frið döða. En við gerum það samt ekki. Við leifum síkaretur, við leifum áhengi, við leifum síkaretur. En, en leifu það, er, það er vegna þess að fjallæðin milli síkareturreikingarinnar og döðans er svo laugn. Mm -hmm. En, en þegar, þegar um er ræða yfirbúvandi döða þá eigum við allt það að björga undir öllum kringustöðum. Þannig að það væri, segjum nú sem svo að það myndi bara blósa upp annað faraldur sem er verðið verðið þessi, væri þá réttlega til dæmis að það er því bara sótt hví það bara fólk gerði bara að vera heima sin, eins og til dæmis búið að búið vera á spáni þar sem að fólk fer bara að fara í maturubúðir er réttlætanlegt að halda þannig aðgerðum á að því mjögst umræðan til dæmis í bandaríkjanum því það eru þeir með stjórnarskrona hún er svolítið mikið gómin í þetta frelse einstaklingsins og hvað má rík í ganga þessi, langt þessi, þessi umræði í bandaríkjanum er ekkert komin að þannan stað nema hjá mjög lítl Hmm. að vera í einangrun og vera í sótkví og svo framvegis. Það er hins vegar þessi neofascista hópar sem er til staði betja vegna allan sem er að, að, að leggja mjög mikla áherslu akkur á þetta frelsi sem er að vera óheft og ekki einu sunni heft af þörfum samfélagsins eða þörfum sam samborgar og svo framvegis. Hvað má hefta það mikil? Við heftum það tölverkt við heftum það mjög mismítið Í meðan að þessum faraldri stóð, þá voru við svifta ákvörnum stjórnarskarvörðum réttindum okkar Akkurat. og það kvartaði enginn venins að það fundu allir, það vissu allir að þetta þurfti að gera þetta. Og það er eitt af því flotta sem kom út úr þessum faraldri finnst mér er að þetta laðaði fram hjá fólki, minnst þú húst, í okkar samfélagi einleika sem er þitt mjög væntum. Nú er ég kannski ymmiðt og Íslandi var náttúrulega ekki farið jæfn langt. Uh, sístum íldamins býr í París þar var komið þongað að þau múttu að fara út í klukkudím og dag spánuðu að gengi ennþó lengra þannig ég er svolítið kannski að tala um heimin allan að það eru lönd sem Já, að á að fara miklu lengri en ef við, við horfum bara á Ísland þá verðum við að tjena það að þetta var gert mjög vel fólkið sem stjórnaði þessum aðgjörðum var mjög fannst mér smeklegt í því að þetta gjerðu þetta það tók að mér fannst lang Það verður upplið aldrei neina auðgar í því sem þið voru að gera. Nei, og staðrindinu svo að, að það er ekki bara það að þau tókur réttar ákvarðanir og þess sakna var þetta auðvelt fyrir samfélagi. Samfélagið hagaði sér þannig að það var auðvelt fyrir þau að taka réttar ákvarðanir. Mm -hmm. Þannig að, að þetta samfélag villimanna, þetta íslenska samfélag sem vennilega samfélag villimanna, þegar að ég voru að bá til þá stöndu okkur að þessi vel. Það er alveg óvært. Helst að það er meiri, meiri mótrúi? Ég held að það myndi reynast okkur svolítið erfitt að takast á þetta. Það ég er alveg ekki... sérstaklega, sérstaklega móttinn af rítistjóðunni fyrir að halda sér til hérs meðan með Þórólfur og Alma Að, að úr að þið fíkur út hvernig verðum að hafa okkur Það myndi ekki verða meðri móttrói ef við myndum halda þessum aðgerðum ef það myndi komið ljós núna að það kemur smitt þegar landið eru opnað og það myndi farið sambarlegar aðgerðir segjum í fjóra-fimm mánuðin Er þá ekki þólið orðið minna hægða fólki? Ég bara veit það ekki Ég vona ekki mm. Ég er ekki hissa ef þólinn þólin mæðin eru svolti minni en ég é trallatrú á, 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 á íslensku samfélagi þegar það kemur aðstæðan með svo þessum. Hvað með afleita hluti sem er kannski kemur aðeins minna hér heldur en í löndum þar sem það farið íktar að gera eins og alltaf geðsjúkdóma, heimilisofaböldi, annað sem að gæti aukist við að það sé verið að ja, svona, rjúfa rútínu fólks, banna fólk að vera úti nema ákveði lengi og, svona, og það er kannski meira að tala um það sem að geta í öðrum löndum. Í Ef ég mann rétt þá hefur til dæmis áfengisála auðvíðstölu verið. Já, mikið. Og eh, ef ég mann rétt þá hefur áfengi þá eiginleik að þegar mann drekka þá falla hjá þeim svolítið hömlur mm -hmm. og eh, það hefur bórið svolítið á Emilis óbeldi og óbeldi víða sem er óafsettanlegt. Og það er ennig spurningum þá ef að svona ástand heldis lengi þá er þið að fara að vinna í þeim málum, fara að sinna þeim meira hvernig svo sem mann tætti á því þá eru það að fara að gera einhvern þess að, að, að gera mann um auðveldir að þóla sjálfan sig og sína Hvað með efnaðs? Hvað, hvað hefur ríkið lengi efnaði að halda hlutunum eins og þeir eru til dæmis núna eða væri bara svona mikið að fólki á, á aðtunleysabótu um mánu? Ég veit Þarf ekki að taka það inn í öfnum Það þarf að auðvitað verður að taka fleira inn í reyningin heldur um bara sóttvatnindunar eða vatnindunar að tjekta sér einu veiru mm -hmm. það verið til dæmis að, að vera hægt að reyka heilbreyðskerfið þannig að annars var að menna degur öðrum mm, og öðrum sjútum og e, menn hafa spáð því viða um heim að, að þegar að menn leggja saman í döðsföllin að völdum þessa faraldus þá verið meiri hluti þeirra að völdum annara sjútuma sem eftir að hefur verið að hægt að sinna eins og stildi í vegna saman sett og allt sem eru átt og í, í þetta mm -hmm. en ég held að að mörguleiti þá félist í þessu ástand okkar núna daldi tækifæri ég, ég held í fram að, að þetta ástand þessi faraldur sé að segja okkur meðal annar staða, við verðum að leytast við að vera sjálfbærar en við höfum verið hingja til við getum ekki reikna með því að fá allt sem við þurfum flutt til okkar, elendis fá Við verðum að, að geta fætt þess að þjóð, verðum að hafa tætt í færi til þess að, að, að búa til okkar mats sjálf og í því sambandi þá stennist ég ekki freystungun að benda á að við, við flytjum einn grammetti fyrir 20 miljardar á ári hverju frá löndum sem rættar grammetti í gróðurhúsum og það er eina sem þú þart þess að reyka gróðurhúsir út í orka. Og í stað þess að, að í dag þá erum við að gefa, við erum að, að, að e, selja orkun á kostnæðarverði til álverða á Íslandi. Mm -hmm. Það er ég að því að við selt þess orku á, á kostnæðarverði til gerðið til bænda. Við ættum við, við, til dæmis að þú tekur bandaríkin sem eru þá með, eru þá náttúrulega mjög mítið landsvæði þar sem var, var, er lofslag til þess að rekta allt árum umkring að allir tómatar sem eru jætnin í bandar ekki um því að rækta þær í gróðurhúsum upp í í Minnesota þannig að það er alveg, alveg dæpfulegt að, að sjá til þess að eða hugsa til þess að við skulum ekki, ekki hafa haft til þess stug að byggja upp gróðurhúsa landbúna á Íslandi En þegar þú talar um þetta við erum um að vera sjálfbærið Er það þá einhvern nátt að hugsa um að það gæti komið á einhverjum púnti veira sem væri mun verðan þessi eða sambarlegu hlutur? Það er alls konar ástæði fyrir því að þú velda þessu fyrir, fyrir sér. Ímyndið er þegar að faraldrið var nýbyrjar í Evrópu. Þá, tók, þá gaf Evrópu sambandi út tilstýpunum að það mætti ekki selja í, í alls konar varnar búnað að löndin í Evrópu sambandari mætti ekki selja sótarna grímur eða aðra sko, varnaðar búna til landa utan Európa-sambansins það er að segja þeir tóku þá ákvöruna nú alltaf bara að venda sjálf og að síg og, og reka út úr sér tunguna fram enn í allar aðra þjóðir mm -hmm. dagt eftir því að þetta eru, eru gömlum nýlendu þjóðunar það er allt í húnu segja við Afríku sem er með mjög fáa helbíðistarpsmenn við erum alltaf ekki að, aðstóð okkur við það að venda þessi helbíðistarpsmenn þeir get ekki tæft s þetta getur ekki kemst í sloppa frá okkur þetta er alveg ótrúlega viðbjósleg ákvörðun við verðum að reknum þar sem að það sem að getur lesið út úr, út úr viðbröðum viða um heim er að það er eins gott fyrir okkur að, að reyða okkur eftir alltjóðlega á aðra þjóðir þegar kemur að, að nöðsynum okkar og til þeirra nöðsyn nöðsyn er að telst til tel, helst til dæmis matur sem að Er, er þetta, maður höfður með smá tilfinningu að þetta sé að færa margar þjóðir og bara heiminn almennt í aðeins meir í þjóðurnis, ekki? Það gerði það rétt sem snokkvast en hver veitnum endalega þá hafið önnur áhrif right? hver veitnum endalega þá gerir það verkum að, að menn aftur sé á því að þeirra kemur að því að verja síðan til dæmis faraldra eins og þessum þá verðum við bara einn dýratjónd. Right? Við erum öll í sama stríðunu. Ég vona að það þa þa sé eitt af því syngtu sem kom út frá þessu. Þessi faraldur hefur líka sko, beint kastljósun að alveg ótrúlum veikleikum í, í sumum af þessum stóru ríku samfélagum. Þetta eftir því að, að breytar og, og bandrættjaman fara alveg einstaklega illa út frá þessum faraldrið og þetta eru, þetta eru, það eru þjóðir í heiminu sem búað mestri þettingu tekníkjetfu þjóðirna sem eru með alveg stórkostlega háskóla fulla vísindamannum Hvað er að klikka það maður? Það í bandrætjunum þá er það sem, það sem klikkar er að þeir eru með alveg óbóðslega stert regluverk sem gerði það verkum að til dæmis að háskólan er ekki gátt eftir hlaupið undir um bakka þannig að það hefur ekki leiðið til þess að byrja til dæmis að, að prófa fyrir verjunni í sínum samfélögum og svo annað líka að þeir eru náttúrulega með, með rítistjórn sem er leitt af, af manni sem að er eftir beinilis meklugur, er, er veriðst að vera með einhvers konar mjög erfiðan sjútum í heila en það er það verkum að, að heilinánum virkar eftir nema að hluta til. Þú segi það? Já, ég fæ eitt í annað séð. Þegar að fólk talar um, að því nú er hann, hann vinsalt umræðarni, Donald Trump. Nú... Ég, ég er nennið til að tala um Donald Trump. Það er eitthvað samt að koma eina spurningu. Já, já, en ætla, það er á því ína ábyrðu, en þess að henni verður ekki svarað. Henni verður ekki svarað? Nei, okay, ég, ég, ég tala eitthvað um Donald Trump. Ég er eitthvað samt að koma með henni. Það er eitt sem ég, af því ég leifi mér alltaf að hugsa um hlutuna þó þeir séu kannski ekki alveg réttir það sem Donald Trump gerði ef við hugsam um, um Donald Trump í tjengslum við þess að veru er að hann lokaði skrifstofunni sem átt að hafa eftirlit með, farald, með faraldrum smíðsjúdnóma fyrir tveimur árum hann ákvaða hann þurfti ekki á hann að halda en þess að hann vissi allt sjálfur sem þurfti að vita um faraldra þannig að hann lokaði þeirri skrifstofu það var svo skrifstofa sem hefði átt að bregðast við, við upplýsingum sem CIA kom með um þannig faraldru í K það er ekki bara það sem Donald Trump friss, frussar út úr sér þegar hann talar og tvittar og svo framvís það er líka það sem Donald Trump gerir mm -hmm. og hann, hann er við stór hægtilegur hefur reyns bandraísku þjóðu afskaplega dýr þegar tjemur þessum faraldri mm -hmm. En hvað með þetta heldum sem hann var fyrstu til að loka landamærum á Kína og, og mörgum brá þegar hann lokaði landamærunum á Evrópu? Það eina sem hann var að gera þegar hann, hann var að loka landamærunum í Kína er það að hann var að segja heiminum, Það, var, það er aftur að komast að alls konar nýðustuðum á alls konar fórsendum og ef að þú heldur í fram að það hefur verið rétt, rétt ákvörun og loka landamærunum í Kína, þá var það allaveg nefnt gert á raungum fórsendum. Ég er bara velta fyrir mér að því mér fyrst sko, svo öðvelt þegar maður er í öðru landan bandaríkjunum að komast að þeirri nýðustuða Donald Trumps í halviti sem að það er ekkit erfitt að komast það að þeirri nýðustuða. Það hvers vegna varðal fórseti? Hann var fórseti af, af, af sömu ástæðu og alls konar stjórnmálaflokkar hafa náð vinsjaldum í Európu. Það sem er búið að gerast á, á undarförnum áratugum er að þeir sem minnst meigar sín í samfélaginu eiga sér engan málsvara. Í gamla dag verkalis, var það verkalistreyfingin sem, sem barðist fyrir þeim sem minna meigar sín. Taltu til, dæmis, taltu til dæmis Ísland. Á Ísland eru við með 70.000 Í, í einstaklinga af Elendur Bergi Brotna sem séir vinna í, og síðan ertum með, með íslenska verkkamæn hér út um allt þér í gamla daga þá kussu þessir, þessir þetta fólk í, í stjórnarflokkinns og alltíðubandalagið og alltíðuflokkinn og svo fram í þess en núna eru þessi flokka sem eru til vinstri í politík þeir sinna eftir því fólki sem minnst másinn Más í samfélaginu þeir styðja engungu aðra sem sé að styðja þá sem minnst megar sín í samfélagunni en þeir styðja eftir það sem minnst megar þannig að, að, að þessir vinstri flokkar þessir verkalýsflokkar er orðinni flokkar mentamanna sem deila engu eiga ekkert sem þeir geta deilt með því fólki sem minnst má sín og svo þetta fólk að því að það nærkveldi spyrnum okkur starf í pónglíkinni þá fer það hægt og hægt að ítast út í öfgana Og venjulega það voruð auðgara til hægri sem að einnkjennast að þjóðarni sítjú og svo framvegis og framvegis. Mm -hmm. Þannig að, að Donald Trump, hann, hann er aðsprengi mjög erðirar þróunar í, í bandarísku samfélagi mm -hmm. sem, sem er svo að, að allt í hún áþetta fólk sem áramverli ekkit á engan málsvara og það fer að hlusta á manni eins og, og Donald Trump sem segir að þessu, the greatest nation on earth, all I right, heard, We are going to make America great again, alright? Nú sjáum við hvernig Donald Trump hefur gert það. Vore hlutin þar ræðilegir áður hann að COVID byrjaði? Já, það voru það. Mm -hmm. Hvað An finnst þér um, sko því þú segir að það er fjóra afkomundur í bandaríkjunum? Bandaríkjunir eru líka svo sérstök með eins og þetta núna að Trump segir eitt, svo segir ríkistjórunir annað og svo er stjórnarskálan að þvælast þarna á milli og svo segir sérifannir það þriðja og engin veit hverju mann á a Þetta er, þetta er eitt sko bandaríkjinn en um, eru samfélag sem að hefur lengi barið sér að brást yfir því að vera uh, sko the last frontier að vera staður þar sem menn eru enþá að koma sér fyrir þar sem er ekki enþá búið að búa til hinn að endalega samfélagstruktúr og um, það er bísnað uh, Sko, stjórn bandarætjina er daldi flúitt það, það er þessi, þessi mörkmill í rítjana og, og uh, allrítjastjórnarinnar eru, eru óljós og mörkuleit og svo maður haldur ekkert í gleima því að, að forsetta embati í bandarætjinum stjórnast mjög mikið á óskrifunum reglum sem Donald Trump hefur allar, allar brotið sem engin annar hefur noktið án brotið ímyndið er það að hann er forsetið í bandarætjana hann á, á, á fjórsildan segja stóra hóteltjeðjur fyrstu, fyrstu fyrstu businessin sem fyrst styrkrar ríkunum núna í, í þessum faraldri, úr hóteltjeðjur sko, hann gerir hluti sem eru svo gjörðsamlega alltjóðlega fáramlegir og gerir það í, í, skal ég segja í á björnum degi eins og þetta sé bara allt í lægi mm -hmm. En einhvern veginn hefur margur tilfinningun að sé líka doldið mikið að hinum þar að segja hjá demokratunum Júsa, hvað áttu við með því? Ég hvað... á bara svolítið við með því að er, er Trump ekki svolítið afspringið þess að fólk er búið að fáta alltaf mikið nóga stjórnmálamennu? Ég held að, að eins og ég voru að segja á þann að, að, að Trump er alltaf afspringið þess að þeir sem að minnst mega í bandresku samfélagi eru búin að fá nóga vörlu. Það mm -hmm. er engi stjórnmálamenn sem tala fyrir það og hann er ekki að tala fyrir þetta fólk síðan en svo að og það sem hann gerir er í þess að hlúa þessu fólki, það sem hann er, er að gera er í þess að hlúa auðum mönnum í hans samfélagi þannig að þetta, þetta er allt saman sko, þversagnirnir í þessu eru alveg gigantískar Eitt af því sem ég langar að ræða við þess að þetta er fjölmiðlanir því að hann spila náttúrulega líka inn á ákveðið tímabili fjölmiðlum sem er mjög skrítið og fjölmiðlar í heiminum er á rosalega sérstökum stað Ég Það er að segja til dæmis allt í einu upplifu maður það þannig að maður, maður vil fá að vita eitthvað um hluti þá, þá líður maður svolítið þess að maður þurfi að svo í sletti veri fæða þó sjálfur þá er það svolítið erfitt fyrir maður að vita hvaða maður á ná í upplýsingar. Það finnst mér eitt í. Er það ekki? Mér finnst þið fjálfmjöla réttið óafræðilegri heldur en þeir eru úorðu. Upplýsingamagnið er orðað svo mikið að, að því, ef maður er eitthvað ef, ef maður er með haldin einhverjum smá þráhýttu þá á maður möguleika að ég leita svo við það Það er mólið og ég, ég, ég sko en það var á sé... tímabilin núna um, um daginn þá áður ég fór að fóra að svo á kvöldin þá fór ég alltaf að, að skoða fletti sérstaklega þar sem far aldrei á iPadinu mínum Þannig, ég komst eða í nýðstuð að, að ég læriði ekki nokkuð skapaðan hlut að því að þetta trublaði mig bara. Ég, ég löngi að hægtur því ég bara ofna bókina mína. Það <gri> <Miklu öðvældira. gri> er mjög glöðvald þetta. Þess að vera að koma kynsluð á fólki sem að sækja miklu frekar í bara það sem við erum að gera hér, sækja í podcast og sækja í annars konar fjölmjölun. Já, og það er það að fólki er flinkara, heldur að mér stúst í mín kynslu við að við erum gerað kannski þetta villast, en mér finnst mjög svont að sjá hvað, hvað þið, þessar yngri tjónslaður lesa lítið mm -hmm. og nú er það orðið svo eða það er alltaf takkinn bækur þá gerir það með því að hlusta á það mm -hmm. sem að, að er allt ánur íþrótt En er þetta ekki alltaf vegna þess að attiklisbanuð okkar er orðið svo rosalega stutt út af því að ég, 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 ég er fljóðið svona tímbil sjálfur af því ég á að, ég er náttúrulega svolítið yngreð þú ég á að til að verða svolítið fíkin í síma minn og svona, þá finn ég hvernig heilastar sem verður er verður lélir í og erfiðar með fókus og eittlut í einu það og þá er, er lestur ekki nógu stimmulir Já það er, það er, það er erfitt að aftast á því svolítið hvort sko, það er hættur að lesa og ferða frikt í símaninu það lenda allir í þessu mm -hmm. læg, og ég held að það sé alltið lægi að verða órólegur af og til ég held að það sé bæra fínt að nenn ekki að lesa af og til styrur. það verða að verða fjálbreytni í þessu og ég fer í gegnum tímabild þar sem ég les mjög mjög mítið og svo fer ég í gegnum tímabild þar sem ég les miklu minna Ég hefði svo tilfynningun að þú sést alveg ekki bara að lónti við meðalegi heldur lónt eða ég sæti ekki lestur og hvað gerir við það í það einn? ég ég kannski að fyrta ég, ég er þann að eigði það tími að skrifa ég, en, en en lestur er finnst mér sko að mörguleiti þá er maður ekki bara að taka hluti inn að mörguleiti þá finnst mér eins og lesturinn sé sko hinn vestræna hugleisla þú ert að búið til plass fyrir sjálfan því Þú ert að búið til vegli kringum því að þú, þú sétt eitthvað trublaðar af augnablíktinu. Þú sekkur þér hún í augnablík sem hún búið til af öðru fólki. Og, og ja, að vissulega eitthvað, jú það er svolítið öðru við senn huglæslanni. Ég held að, að hún gerir mann að mörgulegi til sko svipað gott. Mann sækir kannski svipaðar heila bylgir. Já, ég veit að þú, þú bara, þú ert, þú mm -hmm. Árreitir. Árreitir stjól. Árreitir stjól, Árreitir. Ja. er konið í stjól. Áreitir stjól. Áreitir stjól, já. En er þetta, getum við, af því ég, ég upplifiðum stundum sem reysaðilu þegar ég er að tala við um þór, getum að það er allast til þess að neistla verðið mitt alltaf í gegnum lestur en ekki til það með sem þú segir, bara hljóðbækur? Nein, eða... ég, ég er ekki allast til neins, ég er bara að segja mm. að þetta eru breyst og, og um, vegna þess að, að þær aðferðið sem hún notatist að taka inn hafa breyst þá breytast líka aðferðir er að geta, mm -hmm. Asi, að, að, að geta þín til þess að koma hlutum frá þér þar sem ég held að geta þín til þess að skrýfa hún þjálfust eftir eins mítið að því að hlusta og aðra lesa eins og eins og að því að lesa raunverulega þar sem fólk skrifar og það er kannski allt í lægi það er bara í finna lægi er, mér finnst mjög gaman að að, að að mörguleiti hvað því ungt fólk á Íslandi er miklu meira skapandi heldur en það var því ég var ungur Mm -hmm. ímyndaður þannan þess að grósku í tónlistalífu á Íslandi til þannig, hún er alveg ótrúleg mm -hmm. og þetta fólk þessi krakkar eru óhrættir við að stíga fram eru óhrættir við að sína sig eru óhrættir við að lifa fólki að hlusta á sig þannig að, að, að sko, það, það er orðið alveg stór bylting í því, stór bylting En hvað með svona þessa hluti sem ætti að vera að kalla kannski nútíma sjúkdóma sem er þó kannski aðeins tengt þessu með þeirra aðteglisbanniður eins og bara aukinn aðteglisbreystur, uh, hæriðisdreita, uh, geðsjúkdómar, hérna, kulnun, hver er, hver er þín skoðun um, á þessum hlutum? Sko, í, í kulnun í, í, er, er nokkuð sem að móðið mín heitin eða þið bara ekki alltaf að leta í útrúðljósásafn, þannig ég nennið til talum það. Mm -hmm. Það, það lendir allir í því að það er erfitt að vinna og maður verður þreytur og svo framvegis og þarf að taka sig tatti og, og ég er ekkert... Hverju munur er nú einstaklingi sem að festist þar og einstaklingi sem að nær sér að komast rætt út úr því? Sko, það, það er einhvað sem gerist oft hjá fólkið svona upp úr færtúgu, að það glata drömnum og ef þú hefur eitt í dröm þá er mjög erfitt að lífa og er mjög erfitt að komast út úr rúmuna á vatnana. En djæðsjútdómar eins og ofurknu aðtillisbreystur og djæðklófu og svo fram með þess að það hefði ekkert aukist, að tínina þess að það hefði ekkert aukist í okkar samfélagi við erum með betri tækittis að greina þetta við erum við, við umberum frekar fólks sem er með með vandamál á þeirri djæð, umberum þau á annan haft en við djæðum í Gjarnada, í Gjarnada var þetta fólk sett að það var í skrítið nú er það með einhverfu já, já. Og ég, ég er ekkert vissum að það sé miklu meiri streyta í íslensku samfélagi í dag eldur að það var í kringum 1910. Já, ja, so bara tölum meirum þá. Streytan á rættu sínar í öðrum hlutum, menn voru, men voru að berjast með kjæft og klón fyrir því að geta haft ísú á og ég er alveg vissum að það hefur valdið mjög miklu í streytum. Mm -hmm. En, en e, það er gott og það er góð svít að menn eru að tala um þessa streyt, þú eru að leiða le, til þess að takast á við þannig. Mm -hmm. Og að því leiti held ég okkar samfélagi sem miklu betur sett heldur en það var fyrir 50, 60, 70, 80 árum. Mm Hvað -hmm. með fíknir sjúktum þú? Sko e, þeir eiga rætur sínar í aðgengi að nokkur leitt sko ég held að við að tilneyndin til þess að lenda í vanda þessari gerðs ég eftir meiri í það heldur en var aðgengi að að þeim efnum sem að, að kýtla þessa ferla í heilanum sem að, að eiga ráttísunar í fíkni er miklu meiri heldur en var og ég held að það sé mjög mítilvægt fyrir menn að gera sér grein fyrir því að aðtjendi að fíkni efnum ég er, ég er eitt af því sem að býr til vandan það sé eftir því sem aðtjendi á alkohóli er meira þeim en meira að drekka menn og það sama á við um, um henn fíkniöfni þannig að ég held að vegum að berjast fyrir með kjæft og klóm að minka þetta aðgengið að sjá til þess að það aukast ekki þess að mér hýs hugur við þegar ég hugmynda að gera kannabis löglegt á Íslandi og en þess að það er ekki nokkuð spurning að, að notkuna því tjámið tímið að tjámi tjámi það aukast mjög mítið mm -hmm. og e, það er vilt svo tíl með þessi fíkniöfni að mann byrja á einu og leita Og um, í íslensku samfélagi þá virðast, virðast líf eins og amfetamin og kokain vera það líf sem að flesti sætja í endanlega eða halda fram að leita svona. Mm -hmm. Og e, þá má ekki gleyma því að þessi fíknisjútum eru algengast og orsauk dauða hjá fólki millir 15 ára og færtus á Íslandi í dag. Þannig að menn eru að tala um að þessi fíknisjútum eins og þetta sé bara sko einhvers konar haugðunarbandi þá eru mann komnir á óalega skrítin hátt þessi hegðunabandi er bánvænesti sjútum bánvænesti sjútum og hópur í íslensku samfélagi hjá ungu fólki og svo tala myndur náttúrulega aukast rosalega ef við myndum færa inn í það sem er kannski svona grátt svæði eins og bara hlutum eins með síkur það er því nú maður tala sko síkur í sjálfum sér jú, hann er kannski eitt eitt góður en, en, en off-fitta er fínu sjútum það er ingið spurningum það En þetta er eitthvað sem að þú lendir í smó vandraðu með þegar þú talaði með það því það er, er nei, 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 ég lend í vandraðu með eftirfærandi En þetta er að Það sem, þa sem ég gerði var að ég sagði réttilega að ég hefði tætið allar þá breytur, ég er það mikið mannsins, sem hafa áhrif og líkamstunga bótið maður síndags að, að ég hefði tekur þá breytanleika og byrjtul úr því einhvers konar áhættum mat áhættum mat af því ó, mat á áhættunni að þú verður of heitur mm -hmm. og um, spyr sér spurningarinn að hvaða áhrif hefur hafað þessar breytur í erðamengjunum sem auka líkurnar á því að þú verður feitur, hvaða áhrif hafað þau á starfstæmi heilans og starfendinu svo að eftir því sem þú hefur meiri argengar líkur að því að þú verður of heitur þeimun ver virkar heilin á þér. Það er að segja að, að því, þú stendur því ver á ymsum hlýðum gafnaprófa. Og e, þetta er bara starind. Í þessu fælst ekkert virðismat, ekkert mat á því hvaða hvort það sé gott eða vant eða óæðilegt og sem fræma ís að vera feitur. Það bara þýðir að, að, að það sem fer úrstjæðis það, það, það í erðamengjunu sem býr til Þann vanda, sem leiður af sér að þú borðan mjög mítið, hefur líka áhrú að imsa aðra heilastarsemi. Mm -hmm. En er ekki líka breytt að vera rauk fyrir því að það var líkam starfsynniðinu komin mjög mikið úr skorðum? Nei, nei, heilin... nei, það verður ekkert með það að gera. Það er engin tengsmill ofitt úr heilastarsemi. Right? Mm -hmm. Það er tengsmilli heilastarsemi úr ofittu, okay. sem er annar mál. Þessi okay. ofitt, hann gerir það til að verkum að að þú hugsaði óstýrlega eða ég er erfitt með gagnapróf hins vegar ef það er einhvers konar í galli í funksjón heilans mm -hmm. sérstökur galli í funksjón heilans þá er það borður á myndið og það, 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 sem að, það, sem að, það sem að menn hoppuð á mig að það til í grind var það að þegar ég held í fram að ég hafi sagt að ofhita illi heimsku eða, eða ofhita fólk var í heims sem er viðsfjari sem er af, af gáðuðustu vinnu mínum eru bísnabúsnir <laughs> en einmitt eins og saðið núna án þú vart að tala um staðarendir ja. stundum auðvitað þetta er kannski svolítið það sem ég hef verið að tala um á þann uh, mér finnst nú hef ég unni við fjölmiðla í uh, 16 ár mér finnst eins og það sem ég orðið svolítið öðruvísi núna heldur en það var þá að ég appil þóðu sért bara að segja staðarendir að þá er ákveðinu hluti sem má ekki segja og þeir eru oft tólkaður og svolítið slæma veg já sko, ég, að það hefur verið ósynsalegt að mér að á þessu fundi sem ég var á að segja frá þessu vegna þess að það var ekki nógu tímið til þess að fara í, í smáadrið ég reynd eins og ég gæti að segja að þetta þýðir alls ekki að offita valdi vandamálum í heilan, ég reyndi að segja að þetta þýðir alls ekki að, að fólk sem er feitt, því viðtlust það þýðir óskupinfalli að það er ef það er um að ræða galli á ákveðni starfsemi heilans þá leidur það til þess að menn borða og óheftan hátt búndur, mm -hmm. það er ekkit annað og ekki gleyma því að hlutverk heilabarkarins er að hemja það er að segja að, að til dæmi segðar stjæmda og heilabert í minstra megin í heilakjáðir í, í tilfellega framarlega þá verða útlýminnir hæra megin spastistir það er að segja að það losna hömlur mhm mm Og það er engin spurning um það að, að, að þeir, þegar að heila börkunum virkar eftir alveg svo stildi þá lossna ákvæmur hömlur og hugsun mm -hmm. og þá lossna ákvæmur hömlur og alls konar hegðun. Þannig að, að þetta er ekkit, sko þetta er bara stærind og þetta er ekkit ekki annað en það sem mætti búa stríð en við það einhvern veginn þakkan í heilin starfa. En það var alveg ljóst að þá voru í, á þessum fundið sem voru með þá voru einhverjir aðilegur út í sæl sem að mistýldu það sem ég sæði og mér þýtti það sált mér þýtti það leikt fannast að ég vildi að ekki særa fólk sem að fyrst einhvern veginn eins og eins og líkamsting þegar ég ekki bara byrði fyrir fætunna heldur ég mislegt annað mm -hmm. Þú erst bara að segja núna þetta áðan með, með COVID að það þurfa að fara gætilega vegna að þess að fólk hefur búið að missa ástuðni þú erst að segja núna að það Er ég að sjá að þú sért orðin svona að því að þú sagður á þann og væri snundur svolítið hvas? Er ég að sjá að þú sért aðeins að mýkjast að því því? Nei, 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 nei. Ég, ég, ég sýt að... hér í róanæði með þér að ræða hluti og, og við erum ekki að hreyfa okkur mjög hlatt í, í samræðinni og í sko síðan er annað að að, að einstakar sinnum í samstýttu mínum við fólk Þá hef ég verið, kast ég tekt mig aðeins úr langt þess að vera að fyndi nú stjænti lífur. Og, og ég, í yngum myndi segja að þú er að segja einstökur sinnum væri, þú holdið lítið í lagt. Neini, Þa, það kemur fyrir og, og ég er aðallast þess að menn geti tekið því. Þetta er, er húmórhjóður. Já, að, að mjög margt af því er hugsað sem slíkt. Ekki til og með þess að meða fólk. En, en um, enga síður, sko, ef þú leifir þér þann munað að vera tiltalega opinn með hugsanni þínar og uh, temur þér að tjáðar tiltalega hvast, þá getur þú lendi áræktur í fólk mm. sem að um, er eftir alltaf gott, stundum er gaman að því. Er einhvern í kringum þig sem er hvast við þig? dætur þínar? E, já, það eru það. <laughs> ég kemst þetta upp með nokkuð skapaðan lutt. Hjólað er í því? Hjólað í mig, Jesus, <laughs> Éh, ég er svo svona góður. Ég ætla ekki en ég meðs að því mætti ég, ég, ég neita að tala um það. Er það svo leiðis? Já, það geta verið kvassar. Éh, ég ætla að segja ég er nú búin að þekka því dóldin tíma þegar svona ég, ég tók fyrsta viðtalið við því við, held ég fyrir fjórtan árum og Ég hef voruð vittnaði að þú hafði verið doldið kvars við fólk þannig að mér grunnar einhvern veginn eina einstakarsinnum sem ég saði er svolítið, svolítið lítið í lagt. Er það? Já, sko. Þetta er við... náttúrulega alltaf þetta ekki þessi gamla spurning sko hvernig þetta er uppin maður mann og það, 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 það er náttúrulega sko matið á því ég er er einstaklingsins, þér finnst ég að hafa kannski verið kvass við einhvern, mér finnst það ekki stílur og, og ég þann um, og, uh, ég að ég, sko, ég, ég... mána ég sko ég, ég ber enga byrjðingu fyrir, fyrir auðmyndjaskap það er auðlust til dæmis ég get sagt þér það að, að það er ekkert ljóðskáld í heimannum, í sögunni sem ég hef meiri fyrirlitningu á hættinni stegn stegnar Því að hann var alltaf að væla öllum stundum. Til dæmis að hann, hann orti mjög fallegt ljóð um bóluhjálmar sem heitir í beitarhúsunum á Víðimýri og Hjómarsvona á þessum stað reys íslensk örbyr hæst og en það logar hefðt hins máðamanns í grænir úst hins hrunda beitarhús sem hýsti forðum eindu því áning hans og sagald ég mér ímsan auðmann blett sem eftir þóli dagsins ljós að sjá og þá mér margan undref aðer gátt hverð Íslands menning reynistundum smá. En flest er brygt og fætt í betra horf og fólktið mannast óðum norður hér þeir finna nú hver falslös snild þín var og þetta búið að vera stórkastlegt ljóð upp að þess og svo eðirleggur að með því að vaila eða fórsmáðskáld að sunnan helsa þér. Hvað það þýða að enda svona ljóð að því að, að tjá þessa sjálfsmiðungun og vesendun. Right? Kallaði minn okkur svona um auðmingja, þeir eru bara hittaði nýri vörgla, spilaði korfubóta við eitthvað tíðan og... Já það er bænast að, að, <laughs> að þú vældir, það var þú alveg ekki væl. En hvað er gæla þú maður, ég miklu minn en þú. Það var erfiðt að spila því. Já, fyrir. já, gæt verið, nú, núna, þetta, þetta var svýpað, þess að segja fosmaskaldasunnan hilsa þér. Ég, ég er svo lítill, sko. Ég, ég, <laughs> það var nú að fa fara að þæla. <laughs> en þið erum það að stækka með þess að því ég ber nú mikla virðingu fyrir þér. Ég er með að afsýða það ekki láta svona virðingu fyrir þér. Ég ætla að segja þér eitthvað. Það bá aðeins stríða þér. Ég, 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 ég er bara 100% og ég, ég ber mjög mikla vir hefur nokkur svona sagt við mig ég sé eindislegu maður og ég, ja, ég hef á tilfinninguna því að þið ekki smó væntum mig <laughs> þið ekki mjög væntum <laughs> sko þó að ég sé með þennan ráa persónleika þá þið ekki mér alltaf væntum vænt um þar hjá mannum þegar þetta gertslaðar sér þegar ég hlýju sem þú gerir það er það ekki að það fyrir þú saður einmitt einu svona vimminir í lögum þegar ég hitti þig ég sé það áður og er stoltið kvíðin og það var einmitt á tímabilið þegar ég var að glima þetta sem ég er núna búin að tala um ég skrifaði að bók þar sem ég svona ákvaða ofnaðum þetta og ég man að þú varst alveg naskur á þetta sko saður þetta stæði þetta alltaf utan á mig já, já, ég, ég man eftir því en, en sko þessi kvíði hann er kvíðin er, er náttúrulega h Og, og ég er eftir alveg vissum að við myndum fungera sérstaklega vel ef við hefðum engan kvíða. En, en þegar að úr þess að verðu kvíða röskun þegar maður tapar stjórnaðu svo aldjúlega þá getur eftir orðið alveg ævintýrlega erfitt að taka stafið þetta og bæði í sjálfum sér og öðrum. Og um, ég held að það sé búið að holdt að geta að tala um það þegar maður er lífsannig. Það er mjög gott ég held að það sé alveg djórsanlega nöðsynlegt getur þú það? ég þegar ég var kannski svona 21-20 þegar ég er gammal þá var ég svolt í kvíðin þá fór ég að gera einn tímambild þar sem að ég hefði þar sem ég hefði gagnast að ég geta talað um það en það hverlaði ekki að nokkur mann að tala um að vera í kvíðin þannig að maður en tíðan maður var í svona stúlgubat með millir 7-8 ára aldrei eitthvað líkt þá mátti þetta að gera þetta í þátti að þetta er svo asnarlegt Já, einmitt en þegar þú talar um einmitt eins og áðan og þú leir ekki auðmíkarskap þá að sama skapi veit ég það að þú vilt að þú, þið eru sérstaklega umhugðum að samfélagið hlúi vel að þeim sem minna megasín hvað leikur línan? Sko ég, ég að, það, það mánu sko að mann og aðeins uh, um orðað þannig að þegar ég segist ekki því að ég ekki þóla auðmyndið um, þá er, er það nú kannski daldið sko í svona hálfkjæringi að nokkuð leytið en, en, en takt eftir þegar að stein yrkir, mér stolt er að vera svonur þessara þjóðar en þjóðun er ekki líkt ég er stolt að mér en einu sinni að vaila ég þóla ekki þannig að vaila, ekki svona séri að vaila það en við erum svona svolítið komin á áhuga að vera á stað já, já, nei, er, sko, það er allt annað að vaila og að vera í, í einn talmend og ég er í mörguleiti þegar ég, ég er að tala um að ég vilja svo, samfélagi hlúa þenn sem minna meg þá er ég fyrst og fremst að hugsa um að samfélagi sjáu til þess að öll ball fái sömu tækfæri og Í, það er alveg gjössanlega út í hött að halda því fram að það nægi bara að, að öll börn fari fæ, í sömu skóla þannig að þess að sömu börn fara heim til sín í, í, í uh, þaðum fjólstjöldu sem hlúir að þeim hjálpar þeim við, við nám í skóla lesfyrðu þau og tarða þeim hlutum sem eru góð fyrir og hins fyrir fólk sem kemur börn sem fara, fara heim til sín það sem er ekki teimili og í, til dæmis að mér finnst aldreið Mér finnst allt eitt afturlegt að, að, að vita til þess að við erum með alveg stórkosleg tættífæri í badnarskólanum til þess að hlúa meira að börnum heldur um því við hefum djert hingja til reynað að, að bæta þeim börnum sem kom úr erfiða umhverfi mm. og það erfiða umhverfi er ekki endil í alltaf bara fátækt. Það er alls konar annars konar erfið umhverfi sem er börnlendi. En, en hitt er svo annaði að í þessu litla samfélagi okkar þá er ekki, þá, við skulum orða þannig að þetta lilla samfélag okkar þólir ekki allan þann mun sem er á þeim sem eiga og eiga allt og hinnum sem eiga eitt. Hvað er þetta að gera? Þú ert búin að hrósa Lý... til dæmis núverandi ríkistjórn í, í faraldrinum. Hvað getur mér, núverandi ríkistjórn gert ja, betur ég, í þessum múnum? Mér finnst núverandi ríkistjórn, undir fórsætti Katrína Jakobsdóttur, hafa gert allskaplega lítið í því að, að taka á vantamálum þeirra sem minnst með í auðvitaðinni í samfélaginu. Ég, þegar Katrin kom af út af í flokksfundi einhverjum fyrir, það er haldið hafið í fyrra, það er hvort það var í hitti fyrir, þá sagðu hann að það var engin flokkur, einnig stjórnmálflokkur úr Íslandi sem talaði meir um umhverfismálhundinum í þessu gænir. Því, sko vinstri grænir voru eftir settið saman sem umhverfisflokkur voru vinstri grænir settið saman sem vinstri stjórnmálaflokkur þegar alltíðu bandalægju og, og alltíðu flokkunum saminuðust í samféltinguna það er þess að, að stengir með jóð og öðrum í kringum mann fannst sá flokkustand að allt hún álagt miðjunni og hafa uh, allt og litla áherslu á, á félagsitju en uh, mér finnst einhvern veginn svo upp á síkasti þá hafið í vinstri græni svona dreyjist aðeins í burtu frá stefnumálum sínum í þessari samsteipi stjórn sem þeir eru í nú það verður að, að þið finna má, málamiðlun í samsteipi stjórn en ég finn svo málamiðlun sem eru aftist að í þessari samsteipi stjórn öll verið á þann hátt að vinstri grænir hafa verið að tegja til hægri og það stiftir máli endalega stiftir þetta mjög miklu máli mm -hmm. öll þessi áhersláfið er lakka skatta í samfélagi þar sem að samnestlanir og lítið þá að hækka skatt á Íslandi mm. og ennast að, að við verðum að geta rétt í betra helbiðstjærfi, við verðum að geta rétt í betra skólarkjærfi við verðum að verðum að aðstöðut þess að hlúa betra þeim sem að þurfu á því að halda Hvernig myndur þér lýsa þér þar kemur að stjórnmálum að því þú er svolítið sérstök blanda þú hefur, hefur náttúrulega stopnað þig degi fyrirteki þú þjénast Og ég veit að það er doldi mikil vinstri slagslíðið í þér í, í grunnum. Það er ekki einn vinstri slagslíðið í mig í grunnum, en ég er sósjálisti, sósjálisti við alltaf verið og mun alltaf verið á það. Okay, það seg... er hins vegar mjög erfitt verk og, og e, krefst mítillar einbytni og maður svittnar mítið við það að vera ríkur sósjálisti, það er bara mjög erfitt. <laughs> Nú er ég, ég er alveg upp á vinstri sinnið heimileg, mamma mér fór og mókaði skurði fyrir kastróf og uh, Mér finnst vinstri flokkar í heiminu doldið þess að þú varst að segja hann. Þeir eru svolítið að hoppa á einhver svona vinsæla vagna en gleima kannski því sem þið er ætluð að standa fyrir mjög fæli. Ég held náttúrulega fyrst og fremst að, að þessi gamla stifting þessar gamlu hugmyndafræði blokkið sjúr hund. Það er svolítið búnar. Ég held að það séu búnar. Ég held að þú verða að meta stjórnmælamenn á grundvelli verka þeirra með, með Stóra vandamálið í íslenskum stjórnmálum séu stjórnmáluflokkarnir. Þess að þeir hafa tilningu til fólk, þess að handjaðna fólk þar sem mann greiða aðkvæði og allt hengi eftir flokkslínum. Það er mjög sjálf tjátt að sjá mann brjóta flokkslínuna. Þannig að ég held að... að, að Vandar hugur ekki í íslenskum stjórnmálum? Þetta er endilega maður til hugur ekkert. Þeir byggur til stjórnmáluflokk til þess að vinna saman að á myndu að vera miklu, miklu hendur þess að þá getur þú kosið einstaklingi þú er ekki með 20 manns á einhverjum listan þú er bara að kjósa einstakling mm -hmm. og það vil svo tíla í öllu, hvors að það er í stjórnmálum listum eða vísendum, þá er það einstaklingurinn sem að stýftir mafli Hefur einhvern tíðan aftur að ofa að fara í stjórnmál? Nei. Akkur ekki? Að því að ég held þetta sé óbúslega leiðilegt starf það sé að þú getur sem einstaklingur líkvöndan á því að þú getur sem einstaklingur komið málum til maður mér er mjög litlar mm -hmm. Aðeins um díkótt uh, hvernig stendur fjármögnunum á díkótt núna hvernig gengur að því að þetta verður við, við of... erum í eigu bandarins fyrirtætis mm -hmm. sem kæft okkur fyrir tæpum 8 árum síðan og uh, í, þeir hafa stílu okkur eftirlegt okkur að vinna í algjörlega óheft að öllum þeim erðarfæðir ansóknum sem okkur dettu í hug þeir hefa leift okkur að, að gera bara það sem okkur sínist, svo fremis sem að þeir geti spurt okkur spurninga sem að við svörum með því að nýta þau gögg sem við höfum innan þeir að leifa sem að vísa það síðan enn til við veit okkur mm -hmm. og það er alveg með ólíkjöndum að við skulum geta enn þann dag í dag, ég hal, bara haldið að fram að vera einhvers konar einhvers konar vísunda stopnun dýra það sem okkur sínist og við erum fjármögnum mjög myndarlega. En þeir, er, er þetta er dýr rekstur? Já, þessi rekstur kostar liklega svona 15 miljardar á ári. Mm -hmm. og, og, en hvernig er inkomurliðin? Eru þið farin að fá mi mikla inkomi í gegnum alls konar luð? Nei, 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 við erum þetta fjármögnu allfarið af eigundum. Við erum, við erum eina tétjur aðraðan bara að við fáum fér frá, frá eigundum okkar. Þannig við erum ekki að... Um, við erum með þurrmætti að einbætt okkur að neina öðru heldur en bara að vistu Hvað með þeim svo núna þegar þeir komið með þess aðkómu að uh, faraldrinum? Uh, það eitthvað. er þetta þegar að, að ég fekk á humund að fara að stíma mm -hmm. og ringdi í, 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 í fórstjóra amtjen og sann með, með langt að fara að stíma fyrir veiruna á Íslandi og hann saði Guðanabænum gerðu það það er, það er, það er, það er rétt að gera á þessu augnabliði og veittu stjórnvöldum og Íslandi á Íslandi alla þá aðstóð sem þið þurfum að halda. Þannig að þetta hef, hefur við gert ókipis fyrir, fyrir Íslands samfélag og fyrirtæti hefur verið í þessu einu saman í, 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 í 2-3 mánuði og það kostar 1,2 miljardar mánuði. Hvað með því núna þegar ferðamöndinni koma á rukkið? Ég veit... <laughs> Sko, ég er bæðið á aðstóð en, en ég var hafnað þannig að þeir eru alltaf að gera þetta með sínu fólki Nú múnt einhverju segja að eftir þetta tíma vil vera alveg auðlust að, að íslenska erðarkaræning ætta einhverju leiti að fá fjármagn frá íslenska ríkin Nei, við höfum sörmætti á því að halda og viljum það ekki En væri það ekki eðlert? Nei, ekki þetta endilega eðlert Við, við byggdumst þess að gera þetta Við farðum þess að gjö á uh, í fagræðanáttunum sem að, að því koma að hafa ekkert þegið ráð frá okkur í því að setja upp þessa aðferðið að stíma ferðamenn og en þess að það er svolítið flótsýð og það er fólk sem hefur verið fælið þetta verkefni, það er bara ósköpu einfallega hefur ekkert það til að bera sem að segja mér að þau getur ráðið við það. En nú múndi mann halda miða við hvað aðkomi ykkar að þessu hefur verið mikil að það veri að þeir sem ráða sjálf og annaf Hauður ykkur að hugmyndu makkari? Það skiptir engu máli Það eina sem skiptir máli er að þetta sé gert almiðlega Ég vil ekki skipta mála þessi faglega þessu stað og þá verður maður að vita að það sé ekki einhver annarlega kvættir eða eitthvað röggla bættir Það er engar annarlegar kvættir, það er bara klöfaskapur mm -hmm. Það er engin eitt vilji í þessu Það er klöfaskapur mm -hmm. Og um, við skulum bara sjá hvernig þ þannig að sjá hvernig þetta þróast ég, ég, ég reyna með því ef þið leytir til okkar að því, þá komum við til með að taka því vel ég, sko, ég, ég vonast til þess að ef þið leytir til okkar þá bregðust við eftir í fílu við því og segjum þið vona að missa þetta voni klófið á ykkur eða gott til því við ykkur sjálfur ég vona að við segjum þetta eftir Þó það var í bísna gaman <laughs> Nei, nei þetta, ætlar... er, þetta er ekki þetta, þetta, er, ætlar... þetta, er, þetta er ekki svona mál þetta, þetta, er, þetta er mál sem að sem að sem að lítur að, að haksmunum alls samfélagsins og allir við játt þessu... sem aðrir verðum að gera allt sem við getum til þess að sjá til þess að þetta gangi upp Var það þess vegna sem þú hættir við að þegar þú ætlaði að hætta við út af persónulegvend Var það þess vegna sem þú hættir við að, að hætta við sko þetta vart aldrei flótið og, og e, það má að vissulegt þið segja að ég hafi verið svolítið ósandjænt að hver personuvenn venna þess að þeir voru að reyna að þi vinna sína vinnu eins og ekki þegar þið ískorist og þeir er ekki bara í fríu velki og, og, og þeir, þeir nei það var ekki sko þau sátu á þessu yfir heldina til þess að setja mig á minn stað sem er allt í lagi í sjálf um sér en það sem að þeim gleymdes bara og takti eftir því þetta eru löffræðingar það voru ekki lakna þetta eru löffræðingar sem að meta þetta út frá sínum fórsend mm -hmm. og þeirra fórsendur voru einfallega þar við mægum ekki láta þennan faraldur komið í vekk fyrir að við vendum persónu upplýsingar á Íslandi eins og við mátt að gera þeir sáu óskopið einfallega að, að þetta er eitt af þ Það sem að, að í, í, sko allir verða að breyta sínu vinnubröðum að því að, að ástandi kallar á það. Þetta er það sem löffræðingar kalla fórsmáð djóri, það sem að alla reglur breytast. Þau gerðu sér eitthvað í greinfriði á þessu augnablið, ég er alveg handi vissum að því, ef þau hefðu verið með innan personu vendar, fólk úr heilbríðis þjónustunni, þá hefðu þið teitt juð að eru við sjáðu þessu. Mm -hmm og persónu vendir er tjenað mér finnst mjög myndalega Helga Þóristóttir er, er, er alveg afbörða fórstjóri fyrir persónu vend og mér finnst hún af þessu stundum er að svolítið íhjald sem en, en hún á að vera það Fylgjandi líki vandræði múta persónuprófunu sem þið settið inn hátna einhvern tíðan fyrir einhverju síðan sem einhvern leik Það er ósköpum en fallega sko þar var í Helga Þóristóftur að tjá skoðun sína á samfélagsmiðlum mm -hmm. það sé að við gerðum ekkert annað en það sem við höfðum leiði til að gera frá Ísta síðanend og e, það er ekkert ramt við það að leiði að fólk að taka afstöðu á samfélagsmiðlum eins og það tekur afstöðu á hinnum ímsu öðrum vettvangum mm -hmm. þannig að ég er personlegar að vísu á samu skoðun og, og Helga þessir samfélagsmiðlar eru stór hættulegir að því að þeir eru að samkaða sér upplýsingum með um fólk og nota það á henni ímsam átta mm -hmm. en það er ákvörðun einstaklingsins að nota samfélagsmiðlin og það verður aldrei ákvörðun personu vendur eða mín ákvörðun mm -hmm. hvernig annað fólk notar samfélagsmiðlin Nú ert þú farin að tala um frelsi einstaklings þú ert það gaggrína þá sem er að kalla það á neofasist á hún Nei, ég var náttúrulega ekki að kalla það á neofasist ég var að segja reglum sem eru setta til að venda líf annars fólks. Í, þá fyrir sem er þeir verið að farna að fara ansi langt. Mm -hmm. Nú erum við að tala um rétt fólksins bara til þess að nota samfélagsmíla sem er allt annað maður. Mm -hmm. Það er eitthvað stiksmunur á því það er aldjur eðlismunur. Mm -hmm. Fyrir og eftir COVID, heldur við eigum eftir að horfa á það eftir einhver tíma að heimurinn sé fyrir og eftir COVID? Ég er alveg handvissum að, að, að fyrir ákveðna tínslóð þá verður þetta svona óskur sipað eins og fyrir þá sem að lifði heim, setni hefsturöldina. Það er að þetta er að, það, það sem hefur gerst núna er alveg með ólíkindum. Þetta er að rosalega er í starðagráðu? Þetta er að slíkri í starðagráðu að, að það er alveg sko, að því margja menn hafa verið að spyrja hvernig stendur á því ef þessi sjúdómur er ekki bannvætnin römba vittni hvernig stendur á því að, að þjóður um allan heim hafa lokað landamæ ef við snúst á kolv og svo framvís og framvís það er það er svo margar ástæði fyrir því að þetta gerði svona nummer eitt að, að, að við vissum ekki hversu alvarlegur sjútumurinn var menn hafði verið að gaggrína tínverja fyrir að hafa eftir sagt frá því upphaflega að þetta verið svona alvarlegur faraldur það vil svo tíla að þeir heldu meiri sér sjálfur að þetta verið miklu, miklu alvarlegur faraldur heldur hún að nefnir einast og þeir söðu frá því þannig að ásaka tínverja fyrir að hafa eitt í sagt frá því að það er alveg til höfnd þeir sjálf það að dánatínin er í hvað 3,4% að 3,4% þeirra sem að myndi sítjast myndi degja sem er alveg vísfjörði dánatínin á Íslandi verður einhverslega melli 0,1 og 0,3% eða einhverslega lít Hvað með hitt sem kynverjar hafa verið gaggirindi fyrir með að þetta hafi mjög vilja að hoppað út á rannsóknarstofun ja, þeir... Sko, st manns hönd komið að því að búa til þessa veiru. Er mögulegt að þeir hafi verið að vinna með þessa veiru inn á Vírólókjústofnunum í Wuhan? Það er svo sannhælilega mögulegt, en hún, hún komið ekki þaðan. Hún hefur komið úr samfélaginu inn í þessa, þessa stofnun og þeir hafa kannski verið að rannsakana en, en, en faraldrun sér slíkur upprétti áttur rætu sín erinn því að veiran hafið bóist þannig að hún er það smitnæm. Ef að þeir hafa komið henni Þannig að mér finnst þetta ekki, ekki mertileg tjenning. Við búum á tímum sem eru mjög áhugaverðið með þetta. Þetta er upplýsingarnar þetta komur úr leðublöku í Wuhan eða ekki er Bill Gates að fjármagnar bóluefni. Er þetta eru annars konar tímar heldur en þegar það voru bara frettir og rúf og það var ekki sjómar på fymtu. Sko, stafrindin er svo að þið aði að Bill Gates er að fjármagna að til hans til þess að búið til bólæfni hann hefur svo dífulegt fjármagn í að, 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 að reyna að flýta fyrir því að bólæfni sé búið til og það er í allkjölu í, í samræmi við annar sem hann er búin að vera að gera á undan fyrir maður átrúk það er engin sjóður í heiminum sem hefur lagt meira mörgum til þess að, að hlúa þriðaheiminum þegar kemur að smiðsútum heldur en Eldurum Gates Foundation og hann hefur gert það á alveg ævintýrlega intelligent hald Það er mjög hrífin af þessu sem hann hefur verið að gera mm -hmm. hann hefur sett sér mjög vel inn í heilbyrðismál hann hefur sett sér mjög vel inn í heilbyrðismál þannig að hann hefur passað sér mjög vel á því að, að láta ekki vísunda elítuna að tröfla sig ekki láta vísunda elítuna elit, að komast í, í peningan anstis að fjármækna spennandir ansóknir byrsi hann hefur notað þetta fyrir til þess að sjá þrýðja heiminum fyrir því allra nöðsílíðasta, hún hefur gert það á alveg, alveg óbóstlíga myndalíðan og flottan haft. Það er eitt sem ég ætlaði að koma inn á þetta ánum þegar hún er að tala um Afríku. Þetta er kannski svona eitthvað, þetta er viðkomum umræða, en nú er þetta, þetta þessi vírus, uh, þetta er að fara dóldi mikið um vesturlund og þetta er leggst á alla, líka hvít fólk og eldra fólk, við, Það verður bara að segjast eins og þér, við erum ekki ja, mikið að velta okkur upp úr hlutunum ef þetta bara eigast í staði Afríku. Nei, nei, við höfum við höfum ekki rætt stildur okkar við Afríku eins og, og stildi og það er svolítið dæpilegt vegna þess að vakka mannsins er í austur Afríku, við komum það og og Síðan er saga kvítamannsins í Afríku alveg óbóslega ljótt um, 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 við höfum misnvatað fólkiðarfið höfum arðrænt í ríkjandiarfið höfum við höfum bæsilega stílið eftir sviðin og jörð um, og eins og stendur þá, þá uh, höfum við með þess að þú ert að skoða fréttir frá það sem var aldrei, það er ekkert mítið sem heyrist frá Afríku. Nei og uh, ég, ég sá það. að fyrsti einstaklingur sem að grindu með COVID smitt með minnir að það hefur verið söður sútann það var látin eftir að hann grindist þá hugsaði ég þannig að henn var ekkert verið að bróða á markaðan nei, nei, nei en, en þó ber þess að ég að tað að Gates Foundation hefur verið mjög mjög mikið að velta fyrir sig hvað ég geta gert í gert í, um, í Afrikru og ég, ég feind í nokkur símtöl frá fólki hjá Gates Foundation sem verður að leita ráða hjá okkur í sambandi við stíminn og svo framvegis. Vandamáli við það bara er að það hefur svo takkmarka gegna stíma í, í Afrík hvernig þess að hvað er að gera? Þú finnur einhvern sem er síktur. Þú ert eftir með aðstöðu til þess að til þess að reyja það þá sem hafa verið í snertingu við hann. Þú ert eftir aðstöðu til þess að setja fólki í einangurun og, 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 og só sá möguleit hér fyrir hönda þetta verði stjálfileira þar eftir nokkar annars þar en við verðum eitthvað að sjá það Réttalókum nú hérna þú ert ég ætla hérna nú ekki að spurja ég að það gerði ekkert leindamál hvað er þorðin gamal lítu vel út með að valdur Nei, nei, maður er bara eldis og það er bara fínt Já, en þú þraustur Tiltölu ég þraustur í dag já, já, Hvað já. er svona ef þú ferði yfir þetta allt saman Uh, hvað hefði mikilvægast í lífina þú mætti vera með, með auðlýsingarskilt í einn dag sem allur heimurum myndi sjá hvað stæði á þessu auðlýsingarskilt sko ég, ég beita ekki. Ég, ekki, ég ekki ég get ekki svarað svo stóri spurningi en eða þú værið að spyrja mig hvað er það sem það sem mér finnst mér hafa misteitist mest í mínu lífi þá er það að þegar börnum mín voru ung þá var ég allt og mefnaðið fullur eiti alltof lítlum tími í að hlúa börnunum mínum, eiti alltof miklum tíma í að, að um, í, sko, vinna og, og skrifa výstagreinar og svo framvegist það var eins og, eins og það stýft einhverju mál að skrifa enn eina výstagreina en, en með, því, með því þá svindlaði ég bæðið á sjálf um mér og börnunum mínum segja, og líklega meira á mér enn þeim segja, það er ekkert merkilegar í sjálfum sér heldur en að, að fylgjast með börnum sínum og hlúaða þeim og hjálpaða þeim til þess að verða þar mannist við þess að reyja stílið ég, ég var rétt áður en að, að í lok februar einstaklega miðjan februar, uppu miðjan februar var ég í Los Angeles þar sem að dótti mín býr með þremur svonum sínum sem vingist er fimm ára og ég satt á mótónum við, við bórstofuborði heima hjá þeim og hann var að skrifa stafi á, á blad og ég var að fara yfir fyrirlösta sinni flutti setnum dægin. Svo leitt hann allt hún upp og sæði að við nafnið mitt er í stafrónu. Og lætt, right? hann uppkvartaði þarna á þessu ögnabliki hvaða hlutverti þessi stafi er gegna. Og lætt, right? það er alveg stórkoslu uppkvartun. Ég fikk jæsa hútið að, að, að verða veitnað þessu og svo nokkur míndun sagða, segnaði þann að við þarfum öll nafnin í stafrónu En, og og að, að þið svifta sjálfandi þegar möguleik að fylgjast með svona þroska, sjá bennunum þínum, er, er óbúrslega óstýnnsamlegt. Það neyta sjálfuðir um, um mjög margt gott. Er afaböðnið nöllúti bandaríkjana núna? Nei, nei ég, síðan á ég þrjár svona dætur sem búi á Íslandi, það er svona minna þrjár dætur, þetta er ofta minna þrjár síni. Og ég fæ náttúrulega miklu meira tætt, ég fæ alltaf umgangast þær. Þar eru er miklar íþróttarkonur og gaman að gamana þeim. Þar eru frá nýju ára og upp í 15 ára. <coughs> Þannig að ég, ég er, er að reyna svo ég get að fá leiði til þess að umgangast þessi barnabarn eins mítið eins mm hvað -hmm. hægt er fyrir mig, það er svona þess að það séu gott fyrir þau er, fyrir mig, það er <laughs> mjög gott <laughs> En ég sé sko foreldra mínu að því sýstu mín er í Paris og, og eðlumál sem sangu að það er náttúrulega ekki þetta að fara á milli og foreldra mínu eru að ferna að sakna þarna barnana sinna svolítið mikið Ég hann segðum að, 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 að þó það sé kannski ekki alveg það saman að segðum að tala við þig á hverjum degi á sko, á FaceTime Þú voru að gera það á? Ég, ég tala við, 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 við og fæði rétt aðeins að sjá fram hann í strafkana til einstakar sinn og nennuður að tala við henni með, en ég tala það bara við dóttið mína og það gerir það verkum að þegar maður kemur lóksins, þá þettjaður maður Það er rétt Látum að þetta vera að lóka orðin Þetta er úr fyrsti viðmelandi og það er algjör heiður að hafa fengið þetta Takk aðeinslega fyrir spjallikori Ég vildi að þetta hefði gett að vera einh efnis meira en þetta bara ég er þar svo það ég er Þetta er bara aðeins lett